Azul fell-awen, donc Salem Ɛemran. Sɛiɣ, llan aṭas n zik llan, d acu tura iwiɣ-d kan akka yid-i tlata ass-agi. Acu llan wid ifukken, llan iqdimen i ifukken. Donc sɛiɣ sebɛa idlisen, gar wungalen, tamedyazt akked umezgun. Donc ttaruɣ s tefransist, ttaruɣ s tmaziɣt. Donc yella waki, Mmtihi, d yiwet n tmezgunt, c'est une pièce de théâtre, swayes iwiɣ arraz n Muḥya di 2015. Iwin-tt théâtre Kateb Yasin, amezgun Kateb Yasin Tizi Uzzu. Ssalin-tt, donc uraren-tt 2017. Ttekkan yis di tfaska taɣelnawt umezgun aɣelnaw neɣ Festival National du Théâtre Amaziɣ di Batna. Tiwi dinna sin warrazen, ama arraz Lbeḍris, le meilleur, prix du meilleur texte, le prix de la meilleure mise en scène, qui est en 2017. Waki d yiwen n wammud, ammud isefra, waki s tefransist, waki d aneggaru d-yeffɣen, Demain c'est déjà hier, donc waki d isefra iqdimen i uriɣ. D isefra imezwura. Qqimen acḥal n ssaɛa mi tt-id-ssufɣeɣ. Qqimen ineggura, exactement. Alors que llan wid i yellan d ijdiden fell-asen, ssufɣeɣ-ten-id aṭas aya. D acu ur ten-id-wwiɣ ara daki. Jamais trop tard. Ah oui, bien sûr. Yella waki, waki d ungal, donc Abbu, c'est un roman. Waki dɣa yella finaliste, il était nominé deg warraz-nni Assia Djebar. Il est finaliste, le prix Assia Djebar. Akken daɣen, atan tura la di tesdawit, llant snat n tnelmadin akken i ixeddmen tamaziɣt di tesdawit n Bgayet, la licence, isem-is, le mémoire, la licence. Xedment fell-as, contacté dernièrement, ad nexdem fell-as, atan xedment fell-as le mémoire-nsent. Akka, d ayen yessefraḥen. Ma ur teẓra, ur tessent ara même pas, contacté bac ad nexdem fell-as yiwen n tezrawt neɣ d acu, d ayen yessefraḥen. Wala, llan, akken llan daɣen, llan, sɛiɣ sin yidlisen nniḍen, neɣ d sin wammuden nniḍen s teqbaylit. D isefra. Donc d ammud n isefra, Wissen amek, akked Tafat isderɣel yiẓri. Akked yella daɣen ungal s tefransist, win akk d amezwaru d-ssufɣeɣ, waki isem-is Ne tirez pas sur les roses. Yella daɣen wayeḍ, Silence, on achève bien les papillons, waki d isefra daɣen s tefransist. Yella wacu yellan daɣen ar zdat, yella wacu ara d-yeffɣen ar zdat. S leɛqel, ad nteddu kan s leɛqel, s leɛqel kan, ɣer lḥala n wedlis amek. Voilà. Voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt.